Bene ragazzi e bentornati in questo nuovo video Qua è RVMSTEP E' il primo video di questo canale Esco dal mio culo E le Egg Wars sono le World Wars Sempre con questi inquadrini Le Sky Wars e le Cielo Wars E poi in paradiso Puoi dire che Cielo Wars e tu non Cielo Wars Non Cielo Wars Non Cielo Non Cielo Sei già morto Oh proprio Entra Non Cielo Bello proprio che non Cielo Ehm Facciamo metà testa Perchè io prendo tutto quanto Giochiamo a cazzetti Non c'ho voglia di cose In che team ci mettiamo Bello Cazzo Nooo non si dicono Torniamo nel letto Guarda come tanto riesco a rientrare Di quali? Vabbè Io sono nel verde te Pure? Vabbè Tu sei snack dude? Ehm Ti fai sempre gli snack Ehm Cicciona Cicciona Dammi qualcosa Sei fermo muoviti Ehm Muoviti Ehm Ehm Nella vita Ehm Il grande del Tellaro Che ho scritto? Eh Come hai scritto Turk Muslim? Eh Sono Delizio Promotriamo il ponte Vieni Prendi i blocchi Ehm Prendi Alba Turk Muslim Ehm Ehm Alba mia quando sono con gli albanesi perché stai a 90? mi piace stai sempre a 90? guarda, io prendo il bronzo e il ferro ah sì, non c'è mai voglia di far niente tutto io c'ho un batto solo in effetti posso chiamarmi stilto no, sti, scemi cosa ti metti l'arma al tavolo? nooo cosa mi succeda? è mio l'armatore io mi tappezzo tutto e tu muovi adesso io complico ma sei suicidato l'altro? ma no avrò una vita complicata che cazzo fa? faccio quello che devo fare dove ho? guarda che bellino il fronte oh ahia oh, no, si no, mi nascondo dove sei? sono vicino a te sei morto dove sei? da Zubat, madonna Zubat ok, ma mi vuoi cerca e provo Stefano ce l'ho dai no già non sono qui corri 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 bravo pensavo che ci fosse il blocco Zubat è morto eh si però te sei morto non è vero si non ce l'ho scritto l'ho scritto già ma di nuovo da Zubat ma di nuovo da Zubat ma sei se che sono caduto da solo dove sei te? io ancora lì? aspetta che qualcuno spacchi il letto di un altro poi vado uno mi sta sparando io massacro guarda a me mi chiamavano massacro o mi chiamavano? no sei albanese no che cazzo sono italiano puro puro di razza non è vero sei inglese sono di razza italiana ma se sei inglese? no sei per metà inglese no team team no no cosa chiedi team ai già? e tu non fai niente cosa vuoi? guarda quale colore? mi sembra aspetta verde giallo ah ok sei mostro il rotolo vai vai giallo tranquillo che io resto fermo dove sei te? eh? dove cavolo sei? io ma mi piace un teffè ti dico pastiglia no no tu mangi tu mangi guarda di qualcazzo vedi che ti sei tolta mi faccio tutta io adesso non sei ancora qua eh no ma va pare che hai assoluto potenziato vabbè ma perchè mi scrivi in inglese? sei stancato questo qua è albanese oh non insultare i miei nomi le snap di video sto laggando cosa? mi ha sparato avevi una spada guarda sott'acqua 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 guarda che fai sempre il quadro ti ho mangiato la spada ho fatto vedi che bravo ragazzo vai rotox rotola io vado nudo nudo snak di sott'acqua ma perchè ti chiedi snak di video? eh cosi io no e che c'è e se di nuovo li volevo mettere snak di video però me lo metto non lo so non lo so non lo so non lo so pace pace e fratelli guarda in certo cosa scrive gialli no no muovetevi verdi forse bre hai ragione forse Hulk mi uccidono forse come ciò sta? vieni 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 in base che sto ricoprendo il letto di ossidiano eh ti stai facendo dopo niente di ossidiano no gialli te ciccio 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 seguitemi seguitemi su un altro canale quattro le vitre le reti zero vi lascio in descrizione come dai via ci sono i ladri in casa io sto a steno a stiamo chiedendo andare io non posso Arby stai prendendo fuoco Arby sei morto ma perché? ma ti ha sparato? io non posso fare niente ma non so fare niente Stai dicattato Stai dicendo che non li metti Stai dicendo che non li metti Stai vaffanculo No, si morda anche te Cicciono best Uro, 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 uro Non ci arriva qualcuno? Sì Troppa persona, Dino Hai andato ai gialli? No Sì, c'è un salvo Anch'io No Oh Ucciso Non l'hai ucciso te Sì Vedi? Guarda tutto di merda Guarda di te No Io gli ho dato il corpo e lui l'ha bruciata giù Guarda quanto oro ho Oh no E tu sei ancora lì sopra Dammene uno No Dai stai mi sono a perdere la freccia No Non ti le vuoi levare No Siamo in tre qua Vabbè? Io non mi leverò male Ti prendi pure le bistecche cicciono Eh? Vedi che te le do Io sono un bravo ragazzi Sì Non te lo tiro in te Tutto quanto Bravo Te ne sei andato Adesso torno Sicuro Oh Guarda che cosa ho io in mano L'arco con infinità Eh? Con infinità eh? Boh Adesso inizio io a sparare a voi Scemi Giaccia Mori Scappa Guarda se corri sul ponte lo uccido Nega Ma è sole L'ho presa Non è sole Vai sul ponte bravo No No Ma è l'ho presa Ma è l'ho presa Sì Oh no Non so ne lo presa Non è mea Sparata Cos'è qua il cuore Dì Quattro varie la cora lìa Ma è che il quale lìa Ma è che il quale lìa come lìa Se mi uccidono esco Oh Sì ma anche se ti vado a uccidarmelo Dai scaldosi Io so se è da quello che faccio Ho preso la laurea da poco Quindi Incazzulla mi uccidi Incazzulla Bella eh Bellissima Bellissima Eh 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 No No Allora Adesso Perché ci sono i blocchi inferno Vengo A prenderti No Ti hai chiesto la pace? Adesso io ti ho chiesto la pace Ho chiesto la pace Oh Ai gialli Ti muoio? Sì Ah ti muoio? Sì Io mi muoio Ehm Io non mi muoio Ehm Perché lui non mi ha preso Il letto è il team blu Eh allora vai Ci sono andati No Ma c'è E poi te mi vado anch'io Stanno prendendo 10 C'è tanto ferro lì Ma come fai a saperlo? C'è No Ma dove sei andato? Eh? Dove sei andato? Ecco Sono andato Mi sono andato Vai via E poi sei andato E poi sei andato Vai non sono lì No Giù ho la ragnatela Mi sto bloccando Arriva il giallo Vai Andato Sì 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 Ti vedo che sei si stacco Tu vedi tutto? Ti maturo ancora un po' la partita Guardate un po' i minuti Guarda che bellino Che sono Tutto sotto tutti Eh? Come sotto tutti? Eh? Non stai saperlo Mi sto nascondendo Eh non so se c'è il muro Ah non l'ho preso Lo ripreso Mi caga minimamente Ti sei strano Ah tutti i tuoi Hai i tuoi Torni in vaso No Sì Voglio morire Voglio morire Voglio morire Voglio morire? Oltra volta Oltra volta Oltra volta Oltra volta Oltra volta Sono morto Sei morto E' tutto serio Sì Ma io ho coglione a giocare No io ho scoperto Ah Sì Eh E ne avevamo fatto un tunnel Ma che schifo D'Alberto E' Steph E' tutto Bella Bella Ciao